Hello, maupay nga oras sa iyo nga tanan. Adak maghihimo ako smoothie nga pamahawon hitak asawa. Asya ini itiyagin panmamahaw. Danay manliwat itiyap hitong pinamamahaw sandwich. Tag-usa ka takop pero kadalasan asya ini nga smoothie. Asya natitiya pag kaon nga danay iton hinhaludto diri na hiya makaon. Asya nala iton itiya. Asya latitiya kakaunon. Adto na nga hiya makaon hiton kanang panigab-i. Diri man kuno hiya gugutom. Siguro masarig ini haiya. Kay kada puros man prutas tapos gatas man. Pero haakon snack ko la ini. Diri ko pa ini gud hiya pagkaon. Ini na hiya nga ginihimo kuan ini mansanas nganhin saging usalan hiya nga mansanas katapos usala liwat nga saging. Matuod akon ini hiya bubutangan hiton Quaker Oats and instant. Kay mayda gihapon niya flavor. Asya ini ta kaya iya bubutangan. Bubutangan ko liwat adinhin strawberry. Strawberry nganhin blueberry. Pero strawberry ini diri lang damo pero la ini ka bugos. Kay may naman hini mga iba nga prutas. Mamadagpit liwat kay diri nagpaghinakaon. Itiya kanan pamahawon. Ano man akon may ngani didi. Bahaw nga kanon kay asay ko gad kinakaon. Ini asya na ini blueberry ini nga akon igin bubutang. Mga usala ini ka cup nga blueberry. Cup lang aguti ay katapos ini instant oat it flavor liwat hini peaches. Ang bubutang ko hiya condense nga tumarutam isay gihapon. Diri ko la dadamuon. Pagaigo la nga matamis. Asya ini nga akong aw nga iya pamamahawon. Ada kay ako na siring pa naipis gad liwat ako hini. Ini bubutangan ko ini hiyahin gatas. Asya ni tak ikbi nubutang. Akna ini hiya pagkukuanon didi hini nga blender nga mahalo na ini hiya. Uray
naliwat ini kakukuan. Adi na. Ako na inhiya pag magsasarala, mugay na inhiya. Madagmit la kay PC duhol ko hay yatima. Entra nakaumpa ko. Aking kukuhanon nga mga angkanang kondens kaya adi hiton taghirigad nan dikit. Akparti kukuhanon hiton kutsara. Kay waray hiya kakuan hampag sarala mugay. Asya na ini tapos ibabak nga haw inhiya blend do sa kadali nga sarala mugay adto nga haw. Inihiya nga usa ka blender mga tuloy ni ka baso. Itatagan ko iniliwat akon ugangan akon inigin sasalinan kay kada panigabi kada kulop na kadiman hiya haamon pahitpon amon paninigabi hinto ko anang ko inhiya sasalinan. Ini adi kanan ako naliwat ini.